ngasi phairengi marini panba tang kungani thoi tha ma lisingani kunga taruk ing sagol se numida sigoi bara sifal miam da paudam jari an boine la kochab mes rasigi fal pam labadi maruma pangi mating phangani amadi sel thungi thabakta mai pakani thauna amadi mingchat leina thau pangba soidana ngamjagani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angangba Bris rasig fal natak thomugi warning thina tasin mana isu tana thau pangani loksing phudok tuna naran tasin bangam jagani adubu waphang nabati chopkani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis Mithun rasig fan ngasi ju puning phathana layo anam tan ganu amadi irang puganu misang leitaba numini matu sona adubu yakadi yengna leisinau leisa pakhangi oina matam yethokpa phagani thoni polam leinapu kismis karkara sigi phol irang puba amadi anam tanba karimata kana roy khana chainaba natraga kaina badum nangani akala thogi thabakta yaurunu leisa pakhangi oina nasagi ta khallabadi kaina gani thoni polam layangauba seng singara sigi phol arangara phangjaw haiba lei aduna athoi balan tansin ba yagani wanom thonom kanagani apaba maru phangjagani leisa pakhangi oina ningba mapa sai thoni polam lei higo kanyara sigi phol loksing walabasu lanchangba ningba mapa saba thabak laina pangba imung manung tanatana angam mana thoina sanbiba afaba numini leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leinapu kismis tulara sigi phol hakchang nungaiba miyangu mari phagatpa makhoiga punbana saphagadaba numini mitopta thajaba thamlabadi nacha nanai mayeng tagani leisa pakhangi oina nungsibana chale thoni polam lei higo Brisik rasigi phol lai guruna sanbiba khara walabasu ningthina khantarabadi sauna kanagadaba numini thauna lingjen phudokpa matang sap chargani leisa pakhangi oina mari phatkani thoni polam lei angauba sangom Dhanu rasigi phol wakhal thokpa laibak phagadaba numini nolukpa asawa phatha